Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразыныл ӕрдзырдтой парти Иугонд Уӕрӕсе ӕмбырды. Ахӕмтӕ нӕ республикӕйы сты 70 000 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ бон ӕнӕ инвалидон коляскӕтӕй кӕмӕн нӕу, уыдоны нымӕц дӕр чысыл нӕу. Фембӕлды архайдтой партийы, министрадты ӕмӕ ведомствоты уӕнгтӕ. Ӕрдзырдтой, цы мадзӕлттӕй спайда кӕнынц, уыдоныл. Зӕгъӕм, цалдӕр адӕймагӕн сӕ фатертӕ бӕрзонд уӕладзгуытӕй баивтой фыццӕгтӕм. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадӕн та бабар кодтой инвалидтӕн ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн цӕрӕнбынӕттӕ фыццаг уӕладзыгыл дӕттын. Зын уавӕры сты, инвалидон коляскӕты чи бады, уыдон. Сӕ бон арӕх нӕ вӕййы ӕддӕмӕ ракӕсын. Мӕ уый тыххӕй ӕрцӕуы дзырд, цӕмӕй сын сӕ цард иу гыццыл фӕхуыздӕр кӕнӕм. Цӕмӕй асинтӕ сӕ фыццаг этажты уой ахӕм, кӕцыйыл адӕмӕн зын схизӕн ма уа, цӕмӕй сӕ бон уа ӕддӕмӕ ракӕсын, адӕмимӕ абадын.